Ese ingene biteye igomwe iyo ufise umuvyeyi, ese ingene binezera iyo akubonye akamwenyura, naho wobona Amureka ngo uje kwiga bavyeyi nkunda. Aho uraza ukamera ambwira ukuri we. Ubududu bwose bwa Uraza kwitwikira. Kamata kakabwira ngo uri tijya kuzo bita episode. Ubwo hariho iyindi bariko barakina yari umuntu nzenya. Oya, iyindi urya Episode Jojo. nyene. Jojo yewe. Jojo yari impumyi, urya mukobwa nawe mbe urya reka komanda iryo kaje kagabo kiwe, kagabo kiwe rero ushobora ashiragira. Bifasha. Tabigira iki utavuga. Karabaye concentré n'ifoto karabonye kamera. Akagere. Wewe je urangiza. Sawa, ashiragira ashaka gutwara umuboga ariko aragangutse. Voilà. Yinde? Komanda. Komanda ujya bugufi. Umva bakinye bahora bakinana nawe. Komanda eba jenye. Wewe koko. Aha reka ndimwiyongera ibindi byose. Oya, Yamba mushaka kwirirwa muranya imisuzi gusa nta bindi. Oya, bon, ntari wanyongeye. Eh? Niwiyongera. Ijya mpaka n'Imana ibikunde. Ah? Kula. Nafuka ko tuza turiyora kandi ibintu byo kuvyibuha kambere Reka na. ntitushe iyi. Ah? Ese nkeneye kuvyibuha ngo mbe nk'ikintu c'ikimama kimeremere. Ah, Tusaza hakiri kare. Hapana kusaza. Wow, bari kikasita. Wewe urareba ati wow, abaririmbyi twari turindiriye. Ba Ben Nice nibaje kuririmba. Sikeri ngohe, ngohe zanje. None. Ari kungene kamera. Kungene zimeze oya sha. Zimeze neza cyane. Oya, aha niho byerekana ko yaririmbye. Wabonye rero ko ari kamera nyene yavyigiriye gute? Nenda kwereka ahari. Niko hari ibintu ariko aragira biko birakunda. Irikwega ukuntu. Ariko ikibazo. Abakenya ubu ari no kubera buga. Mugabo Kandi yaje muri vacances. Yaraje gutembera nyine bashobora mugarana ku telefone. Aha naririmba ni hembe. Wahara. Hanyuma cyane. Niwe kwanza tangu. Ah, tusubize inyuma rero. Bambwira ngo mvuge, bambwira mvuge igiswahili. Hapana, jewe je sinkeneye, nkeneye ahuze. Je bambwira ngo mvuge igiswahili n'icongereza, nanje nkaca nivugira ikirundi, nca nivugira ikirundi, mama. Uravuga icyongereza? Rero. Uri katukiye nyumbani kwangu. Kate miti basi. Ushize kuri iyo karitsiye uza guca bikeba nko gushyira video kubera ukoresheje application ushyira video. Waje wajatanga kwa grade. Waiting day at Abdullah. Uyu mukobwa. Sindamenya n'ikintu kiwe namba ari igikobra. Nta kintu na kimwe Sasa kiwe ndamenya. nguri ndabikunda. Very good. Yeze. Hari umuntu abamuzi. Aya sasa dusinze nta kukiga. Nta look afite. Ariko swag ayari. Eh, au kwa kamera. Amu kitu kuri wewe. Ubududu bwose bwa Wewe arakwitikiye. Biri live, biri live. Twe turaraba Kugenda kumuha neza. Kiazeri. Ndabona ko namukoze. Nizo sawa. Ndabigutuye. Uriko uraraba kuri Insta, ariko biracako. Eh, live. Kana Instagram ngana. Bagusa nacho. Nuwo munota nyene ntibusubira. None ibyo bintu nyine Sinahise neza. Mwaramaze kuba siri ko bizopasa canke barabisabye? Corona none itagize. Byongeye kuba. Bibisire gose. Hazogenda bakina baki. Umudemo mani. Jewe namaze kuja kuri liste deja. Corona iciragira baca babije kuba bararondera abantu. Kugufana rero tuzogufana gute? Ndabizi nta na kimwe nzi jewe. Byakwera. South Africa, Kenya. Kenya, Kenya. Bafise ko nziza gusa. Mbona garira. Afurika cikagera kuri iyi blanc yako, iyi blanc bagashize. Nta amatara meza afite. Ni projecteur canke ni bya bitara? Byari vyera. Ibitara. Amatara nyine bya byera. Ah. Arabizi ntuzabona ibindi yindi na. Ibyo nashaka ijya Arabizi. Love on the brain yerekana. Wandi yashe. Oya. Iguma izunguruka yihewe. Still on the brain is in face. Uyu na azi kuta kumakina abandi bantu. Neza ndasaba ibintu bikomeye. Nabwira ko nta ceta kubera ndabicanga. Oya, biraduhaguruke tujyane gute? Ngaho ugera nayo nagigitira ntayibwirwa. Yakora mu Wasichana. Turi mu nzu kandi Ines yaje kumpresenta abashitsi bashasha. Mwatubonye? Mbwa imishatsi ni mibi. Jewe imishatsi ni mibi. Nje ni mibi ngaho woraba vraiment. Wewe no kubera ako kantu Manjegeri no ya nukore ko ndake. Wewe no kubera ako gatambara wagakenyeye. Jewe rero ni bibi sana. Kandi yatwimye injya. Ntibantu Ntibantu wenga. Ndi mubi eh? Tori benshi tureka turaba ingoma. Kugera navuze ikirundi. Hola. Hello, umunsi narose abashitsi ndi muhira murabona ko bantoye ntaranoga kwanza. Reka ariko banze ndabaramutse banze ndababaze. Turiko umushitsi ninde? Arden Ardene azwi kuki? kuririmba. Ardene urafise isoni? Ntatangura nta. Bon, sindatangura. Unama kidogo. Unama wirabe hariya. Yes. Matubona twese? Ah, okay. Uririmba gute Ardene wewe? Ni uri umurapeze, urahibongoza nka Ines canke wowe bikora gute? Tizongere goba kugira nka Ines. Dushishize ko nkatufunga. All along it was a favor. Of course I had a believer. I threw my hand in the air, said show me something. She said if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Stop kidogo, stop gatonya kweli. Tora intebe yo wicare kabisa. Icara ngaha. Nza wakatebe kidogo. Ini sampai hindi gatonya, hindi gatonya yegere hino kugira twegerane. Rounding, rounding. Wogara kuna nyine kose ukageza nko hagati. All along it was a favor. Of course I had a believer. I threw my hand in the air, said show me something. He said if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Watubwiye witwa gute? Arden Uriga canke ndiga. Umwanya wo guhonda nk'ibinyo bikugukura he? Ja, ni biri muri jewe nsaga ndabigira. Ntibikugora uri kugira ufate umwanya wo gufata nk'ibinya uri no kwishuri ntabwo ubona ko bikugora? Oya, ndabikunda ntibishaka kungora ntegeza kubironkera umwanya. Passion yawe ufite ko yobiye mu muziki? Kuririmba. Nta ndirimbo urakora, nturakora muri karaoke, haburi iki kugira ibyo bikunde? Ndarindiriye ndiko ndarondeza byose. Urafite nk'indirimbo yawe yanditse uvuga ati bunya nkumpa chance no ikora? Haburi iki? Tukaze mu kwandika. Oya. Ariko urabiteganya? Ndibaza. Oya twemeze. Urifuza ko atwuze umusitari akora indirimbo ziwe cyangwa ushaka kubera nka Ines akora karaoke gusa? Si wanje. Ah, none urafite indirimbo? Yego. Iyi. Acapella. Ah, ya. Ikiganiro canje ikiganiro canje cy'amawuji. Ikiganiro cyawe? Ari Arden. Ubahe? Mu gatunguru. Twana Ines. Muravukana ko musi? Bisa nkabyo. Wiyumva gute iminsi yose utemberana n'Ines? Neza cyane. Ni umustar tuzi naye. Umwigira kwiki mu buzima bw'imisi yose? Comportement ziwe, kunifata, kuririmba, ibintu byose genre vyiwe. Kumenga afise abasheri benshi, afise benshi. Yeah. Oya. Ufise abasheri bakenya wewe? Nkabangahe? Nano. Nyamva comportement zene sese zikwigisha. Ege Ines afise abasheri nka batanu. Yabaharuwe? Wowe. Allo. Byose bimuhindukiriyeko byose. Ariko ikintu caca umwana wa kabiri ni kade cyane. Bamwita kade? Mama wima. Nawe urimwo nk'ubunya bishitse ugakorana nk'akaririmbo na Ines, uramaze kubimusaba akavyanka canke ntabwo wifuza ko kano gahiti afise nawe ukadugirako? Bon, sindatangura kuhandika, ntivyari bwaze no mu mutwe, gusa ndizera bizoba to happen. Uretse ako karirimbo nta kandi wodushishiza ko nabo ngo bagihugu abandi kaje tubwiye. Intwari niyo igire. Iyo niyo mwakoze. Iyo nduru yanyu kuri Oya, niko ndashaka ndabe aha oyo yarereye kuko sinaye bwakibone neza ikiganiro. Oya kaje Urora karo kaje indirimbo yitwa gute? Yumvire nk'indirimbo zi umwibutsa zibura umwigisha inzu byewe. Ijya y'ikirundi. Ese ingene biteye igomwe iyo ufise umuvyeyi, ese ingene binezera iyo akubonye akamwenyura, naho wobona vyinshi wihebesheje uwawe, wama wumva ari ic'ubuse. Amureka nguje kwiga bavyeyi nkunda. None kuterutse udarutswe. Indi ntebe wayacanda Kenya. Urakenye. Alo utaumwa baba. Kubera uno munsi narose abashitsi. Turufatiraho rero. Nce ndabafatiraho. Ashirako KH. N'uyu 2 2 2 niwe yagize kuko nabibonye. Buloze. Ntibibaze ngo banyize. Wakwize kandi abona iwawe ga. Reka mfotore jewe. Sa? Si jewe. Sinzi ko hari uhari. Ines Lagere akora repetition z'uburyo bungahe? Tize tuvuze tize wewe wumva tize z'uburyo bungahe? Tize hari repetition ni yindi je repetition je nkora hariho tize kuvuga ati ngo ama travail kugira urondere ijwi je ivyo ntavyo nakoze, hama hariho repetition kuvuga ati tugira dukore karaoke donc indirimbo tuzoririmba muri karaoke avant, niyo mvuga ati niyo tize kuri jewe. Ijya ukora ugira ukore karaoke ijya donc repetition kugira indirimbo yuzuze repertoire. None wewe ukorera tize ryari kandi tize repetition muri peace and love. Naryo nk'akaririmbo gashashe kaje ucunja muri groupe ya peace and love tukayikorera hama memorisation uvuga ati ndayibose byose ubigire hari indirimbo biyifise mu ntuzenya kwanza muri telefone yiwawe ufise na bluetooth muhira urumva uzurayumvirizira kujamwo kebuke urumva. Kumbe ntibazana ama lyrics ngo muhonde. Lyrics ni uyironderera none kuri YouTube Ubu none kumbwinjire ntabwo bise ko Hmm? ndagukora ku isoko. Nkura ku isoko gute? Nanje ntangura kubikora. Byanuze gerageza kweli, byose ni sawa, dukora akazi tugakora twese donc il faut ko dukora ibintu tubikunda. Kure kutaramura abandi none ngo nabo bashire muri iyo kariyeri kugira uzoronka bagusubirira niwasaza. Jewe bariho benshi abo maze gufasha ku bintu nk'ivyo, yana bukumeme nabo bari ngaha, nije ndiko ndagerageza kubikora. Ah, nanje niho nshiramo. Ah, wewe ivyo ufise biragukwiye. Je nkunda umuziki ariko. Ukunda umuziki, uzohora uzogure mbona ufise ibintu bikwiye, uzoshobora uzoratambira mu nzu iwawe, ntukunda se? Kenshi ahantu henshi ugiye bakabaza Ines ni muntu ki, Ines amaze imyaka ingahe, Ines agize iki? Amaze imyaka ingahe kw'isi? Ibyo wumva iyo kenshi ahantu hose ugiye wumva bakubaza ibyo bibazo, ntabwo bikuderanje? Ah, ni ibisanzwe kumbaza ivyo bibazo, ni ibintu bisanzwe cyane kuko benshi bashobora kwibaza ama personnalité, mugabo ni ibintu bisanzwe, ndi umuntu asanzwe ameze nk'abandi, yego mfise umubiri, ndahumeka. John. Impwemu. Oya, John ni ikibazo. Nkuko usa. Oya, ni ibisanzwe ivyo. Ni ikihe kintu bashobora kubaza ntutange inyishu ukumva barakujinya? Ntaco, ico bambaza cose ndafise pouvoir yo kucishura kuko inyishu yose ifise ikintu kiri negative na positive. Utubazo tw'inyuma y'umuziki. Two bambaza inyuma y'umuziki, no sivyo ndiko ndavuga, inyishu yose umuntu akubaza, question yose umuntu akubaza ifise inyishu soit positive canke negative. Reka nshireko kano: abakobwa bose n'abagore canke abagore bose n'abakobwa? Ah, vraiment, ico kintu umukobwa wese ni umugore kuko umugore ntashobora kuba umukobwa, ariko umukobwa arashobora kuba umugore. Rero conclusion nuko abakobwa bose ari abagore. Ni abagore, yes. Wewe indembere we twejyana. Hoya, none kuba uri umugore, definition yo kuba umugore ni iki? Ni Nuko uba warabyaye canke? No, none uri umugabo witwa ko wavyaye, uri umugore? Uri umugabo. None? Nubu uri umusore. Ariko nturi umugore. Umu chéri wa Ines ni? Ntawe. Reka tawe. Iri sefu. Ega we ntuboneka. Ega rero nawe kugira nawe yegereye. Oh baby, call me later. Call me later. Tugeze ku mu chéri. Ndaza reka Mutubwire basi mu chéri wawe nimba umufise. Umu chéri wanje? Je ndafise umu chéri, mugabo kweri sindamumenya uwo ari we. Wemeza gute Mu ufise umu chéri? vyiyumviro. Urumva ko ariyo? Eh. Ni ukuvuga umutima wawe urakunda umuntu. Oya. Mugabo ntawe uzi. Gusa sindamumenya. Nturaselekisiona ubu kuri liste bangahe uzokuramwo umwe? Sinzi. Iyo uriko uraraba ikiganiro cawe birashika ukitora udukosa? Ikiganiro canje kenshi kirakintwe, nari nkeneye kubivuga, nari nkeneye kugisohora ndakivuge. Nturadekona. Ko uba ufise ikibanza iyo umuntu aronsa ahantu ikibanza avuga ikintu afise mu mutima, urumva uragisohora ukakivuga. Kudekona bibaho kuko umuntu n'umuntu n'imashini iri nawe ufise ordinateur urashobora gukoresha ukandika nawe. Ine ni ryari wowe unezerewe uvuga ati jewe ibintu byatwaye nabyo uno munsi nanezerewe? Jewe umunezero wanje ndyoherwa périodiquement, donc nanje simenye uko ngene ndyoherwa sans programme. Usanga byabaye. Sinzi kweli. Uba umeze gute nk'ubu? Uranezerewe cyangwa urashavuye? Ubu? Cyangwa birasanzwe? Ino musi ni simple gusa. Sindi muri rya mode y'ubusazi. Ariko iyo ubabaye, Iyo ubabaye, je mu bisanzwe, habituellement, donc mu bintu bisanzwe, ndashobora kuvyuka mu gitondo nshavuye uko nyene, vyonyene gusa uko nyene. Sekincho kubaye abantu abo muhura birabagirako ingaruka ata muntu washavuriye. Gusa umuntu sinkunda iyo mba nifitiye agashavu, uca usanga ari ingorane. Ines akunda abantu bameze gute? Abantu nyene, abantu bari bose ndabakunda, kuko umuntu n'umuntu afise chair, nanje mfise chair. Igihe n'igihe n'ikindi turashobora gupfa. Nofata ko umuntu bivuga ko umukunda nk'uko Imana yagukunze nawe. Discussion kuri WhatsApp ziba zingana gute wewe nk'iyo utashe uvuye kw'ishuri? Aha. Ico kintu nshaka kukimenya. Ushaka kukimenya cyane cyane cyane. Uvuye nko kw'ishuri telefone yarizimije, wuguruye usangamo discussion nka zingahe? Nazisangamo zitari zike. Nk'igitigiri? Kenshi zikunda kugwa muri 300 kombi. Abo bose urabishura? Sinobishura bose, kuko gusa ndagerageza le maximum aho ngeza jewe ndagerageza vraiment, kuko ndakunda kuganiriza abantu. Kugira wishure umuntu, hariho nk'abantu maze kumva bavuga ngo Ines umwandikiye ntakwishura, kandi biragerageza kweri kugira umuntu ashikirwe, yoza aragira iki kugira nawe yumva ko yabwije Ines star? Jewe nukuri ndagerageza vraiment, kuko akenshi nyene tuvuga nk'ubu ndi kuri WhatsApp, birashobora gusanga ndagiye kuri WhatsApp nari nkeneye nk'umuntu kanaka, canke nari nkeneye kuraba isaha ya rendez-vous nari mfise yaho nje, nsanga kuri uwo mwanya sindose umwanya wo kwishura. Rero ugaca usanga ndagiye ngarutse gusanga bica bigaruka gushasha, umva ya message. Iminsi yose ashobora gushika truwasa, mugabo hariho umuntu iminsi yose kwandikira asanga inyishu yaje, n'uwundi ashobora kwandikira rimwe, kabiri, gatatu, akazorinda apfa atarabona inyishu yiwe. Bivana n'ivyo aba ashaka kumvugisha. Ah, hariho wanka kwishura wabonye? Yes, bivana n'ivyo aba ashaka kumvugisha. Nk'ikintu kikubihira, nk'ubu usanze nakikuganirije utanyishura, n'igiki kikubihira uvuga ati usanze wakivuze je sindakwishura? Oya, biravana n'ishari ico kintu ntaco, mugabo gusa ibintu birahari byinshi vyambeta umuntu. Ndagukunda wowe uzishira migwi ingahe? Ndagukunda mu migwi yiki? Usanze abantu bakubwiye ndagukunda, ti Ines ndagukunda. Ndavuga ati merci. Usanze ari ugushaka no kumwishyura ikindi atari ico? Ka benshi bose benshi ndabishura merci bose, merci, kubera gukundwa n'ibintu bisanzwe. Kugeza ubu uyu mwana umukobwa nagenda mwita umwana wawe mu muziki, canke uriko tuvuge uriko uraforma, wifuza ko azogira? Oya, ndifuza vraiment ko agera ahantu jewe ngeze, bishobotse naho je gusa nyene inzira niko ndajamo, nanje sindabona aho sindashika aho nshaka, mugabo nanje ndifuza nyene ko atera imbere nk'abandi, akaja mu bandi. Habura iki kugira Ines akore indirimbo ziwe tuze kuraba kuri YouTube indirimbo ya Ines? Nta kibura. Ariko nayo irakorwa? Ntayo irakorwa, biri mu migambi, ndacavyiga kandi nkeneye gukora ibintu nitonze. Iyo uvuze witonze, kandi urindira imyaka ingahe? Oya, ni igihe gito. Igituma mvuze ivyo nuko nzi ko aho ndabigejeje bagiye kubibona. Ah, watubwira utangure gukora Mm. indirimbo ya mbere izoyitwa gute? Ah, muzobibona. Ine ndashaka basi imbere yuko turangiza duheza uturirimbire nk'akaririmbo atahandi na kamwe barumva, atawundi muntu umwe arakumva ahandi hantu hamwe kwisi, atahandi karaba, ni ukuvuga akaririmbo kavuye mu mutwe wa Ines. Numva amatwi y'abana barira batagira ikibahoza, batabaza, batagira ikibatabara. Yes, muzokumva imbere ntaco. Uteganya gukora wikorana canke uzobandaniza muri band? Byose nzobikora, kuko ibintu byose ni byiza. Byose nzokora ndi jenyene, kandi band nzobandanya nkora na Peace and Love. Ah, Peace and Love mukorana gute? Ni label, ni No, ni controller? band, ni band gusa, ni band ya Peace and Love. Ni ukuvuga umuntu akeneye Ines ashaka akamutora atamukuye muri Peace and Love? Mhm. Nk'ubunya wumvise nk'ingozi bakubwira ati "Oh, turagukeneye amahera nangahe?" Oya, ibyo kandi déjà sindatangura gukora, urumva ibyo sinobivuga kuko nta kintu ndatangura gukora. Sinoza guca ikintu, igiciro cy'ikintu ntarakironka na jewe. Byinshi watuganiriye ahanje, reka ndagushimire kandi ikiganiro kinyongera. Oh. Merci beaucoup. Je nzogaruka ubwire usohore. Ndisabiye uzosha umbwira. Merci. Merci beaucoup, ndagwaye inkorora kwe. Pole sana. Akavumbi nyene. Hello. Katonze dukupe. Nje ndikusinsahisha. Kandi twese tugomba gusangira muhira. Oya, twasize gufite. Nimukoreshe none. Oh. Allô? No, I think it is. Nakeka kakadeni. Kabe yandirimbo yabo nayo hari nziza. Tipo, ndabikora. Yabwe? Ah, yarabiye. Ah. Bambara abapanegode. Abapanegode. Yes. Nyata abapanegode. Ufise we bakoreshe. Bakoresha icyo kiganiro manje ngewe. Ubu nyene mukoresha uwo nyene. Aze n'icara. Nagira kiyakoresha. Icara ngaho ari bakeneye nako. Ko barakuca. Ngo bari je ndamukoresha. Ndamukoresha. Cara aho bana je ngira siporo. Genda haje dukamere je ndabe ko ndabishobora. Naje nije ndibize. Oya da uri busy. Allo. Ah ben non, nije showbiz. Eh? Très bien. Uramuzi nawe kumbe. Byaba hose barandungikira abagenzi banjye bavuga ati muri Sai. Je ndagiye rero. We nturimo? Narenze ni. Urimwo birakuye? Ah, mukore mubaza ibibazo nka bitatu rero. Ibibazo bitatu. Fata kuri munyamakuru. Rero mara wewe kuye. Giriye turanga. Hari inge. Hari inge. Rero bashonje bararirimba none. Twagiye. Ntambira gute? Hello. Ntambira bijya bya ikimamara nyambara iki? Sawa nuko ratakwishima ayo amavuta yanje nuko uri ngombwa. Oya reka tuze ibibazo byo no mubaza. Biramunaniye mwese mwebonye marene biramunaniye bikaba bimunaniye mwese mwibonera kandi ngo ari umusitari mugabo atinya microphone ariko turafise undi mushitsi turari twamenye. Ubu ninde turiko turaganira? Ni Alvin Irvin. Alvin Irvin. Irvin. Yeah. Aho kantu abana si umuntu wese ushobora kuvuga Arvin Irvin. Marene gasubiriyemo. Arvin Irvin. Arvin Irvin. Yeah. Musaza wande Wa Arden. Arden. Ubu nawe tubakuzi kukaki? Bon, je banzi nk'umuririmbyi genre nyene sinaja muri studio ariko ndakora amakaraoke. Yeah, nivyo banzi mwa abantu Ah, benshi. nawe usanzwe ukora karaoke? Ego. Ukorera nawe? Bon, muri Mercato, kuri Mercato Bar iri mu Kamenge. Ah, bien vrai. Yeah, kuri Terminus. Cyane nagoswe. Cyane, babikaze cyane. Kumbe rero ni famille y'abaririmbyi. Kugeza ubu Marvin ikijanye no buzima bwa misi yose ikindi kintu apari muziki ikintu muziko cyangwa abandi bamuziko. Bon, banzi kuri ivyo. Canke Kuririmba gusa. Sometimes ndakina na comedy nyene gusa si cyane sitayinjiramo cyane. Akadrede muhira bavyakira gute? Oya bon, kubera ko basanzwe bazi ko aribwo buzima bwa cyane ndabikunda nta na kimwe bavyahiriye neza. Ntacyo bigutwara. Oya ntacyo bibatwara. No, kugeza ubu nturi kw'ishuri? Bon, narahejeje mperuka guheza mu makwezi. Yego. Kaminuza uteganya gute? Bon, kaminuza ndiko ndabipanga ko nojayo nko mwaka uza. Yeah. Iyo muri muhira muri ko murakora umuziki muririmba biba bimeze gute ko numva na mushikawe Ardiana atari muwendre? Bon, tukicimuka tugishika muhira kubera ko ababanyi bavuga ngo turabatera induru ibintu nk'ivyo kubera ko kuja kuntu uri muhira wisanzura ukaririmba mais après baratutahuye ko turabaririmbyi bagiye babitahura mbere iyo tutaririmbye baradatubaza ati mbere no munsi byageze gute. Yeah. Wewe wabitanguye ryari byo kugira urinde ushika muri karaoke utanguriye gukora karaoke? Bon, kuririmba je nabitangiye à peu près ngira mfise nka 5 gutyo ko je nabitangiye kera cyane nkiri umwana. Ego nabitangiye nkiri umwana gusa amakaraoke nayigemwo l'année passée. L'année passée? Ego. Uteganya ryari kuvuga ati ube wo kwikora indirimbo zawe? Bon, je umwanya wari wose nzoronka amafaranga ngenda muri studio nzakora indirimbo. Ikibuze n'amafaranga? Yeah. Buze sponsor n'amafaranga. Ubu nubora nka manager direct ubu muri studio. Yeah, no shaja muri studio vraiment kandi ndazi ko biramaze gushika ukaririmba nk'indirimbo yawe wenyene ucanka ukandika indirimbo yawe wenyene wiyandikiye atari iyo usubiramo muri karaoke. Oya, je vraiment kwiyemera si vyiza kandi tudashoboye uravuga ko utabishoboye. Je kwandika navyonze ariko kuririmba ça va. Ubu byosaba ko uzura nk'umuntu ahizandika akaririmba ko guhatikashira mu majwi naho. Yego yego. Muri karaoke ibindi uturetse kuririmba nta kindi kintu ubuze kuvuza nk'ivyuma iki? Oya, oya vraiment ni kuririmba gusa. Ni sound. Yego. Akantu kakugora. Bon, akantu katugora akangora kakunda kungora ni ama répétition. Usanga dufite umwanya muto w'ama répétition. Yego. Ico bikungura? Bon, ico binyungura nuko ndevoliwa nkumva ko bon iyo uriko uririmba karaoke urumva urafilinga nyene ibijya usanzwe ufise uba bikurimo. Ariko iminsi yose kenshi tuza kumva umuntu aririmba karaoke agira gute agafaranga kameze gute. Bo agafaranga ni kurya nyene, nta gishasha kiriho, ni kurya nyene nk'abandi. Ariko je nshobora kuba ndabizi canke ntanabizi, mugabo hari abandi bantu baba bavuga ati abantu bakora karaoke bunguka gute, bakura amahera hehe, bigenda gute? Ah, okay. Bon, amahera kurya kuntu nyene baba bazanye band kugira ngo ikore music live. Rero nyene akabare niwe aca ahemba iyo band iba ikiragira music live, kuko nabo nyene barazana abakiriya, iyo band birazana abakiriya. Ariko bashobora gutunga? Ego, biratunze abantu batari bake ngaha mu Bujumbura. Oh, reka twizere ko akazi kawe kagenda neza. Usanzwe wubatse? Oya, ndacari umujene. Habura iki? Ndacari umusore. Bon, ndamufite ariko twa bisa n'ivyaheze. Ntimushoboka, ntimushoboka. Vyavuye ku kintu batari banga, tubwire twumve ninde mu makosa. Wewe? Oya, bon, nivyo nyene usanga nyene cyo kuvangana, nta bindi. Waramuvanze ashira guheba? Ahubwo niwe yamvanze. We ntiwamuvanze? Oya. Ni umustar? Oya, si umustar, yari umuntu nyene asanzwe. Uteganya ryari none kongera kugira undi mushinga? Ubundi bon, nta mipango yavyo mfise ubu unye, gusa ngira ngo nivyanzamwo après. Kugira bikuze mu bwacu, ngira nkunda umuntu uba wamushimye. Bon, ntaraki, ni kuya kuntu urukundo nyene urwisangamwo, ukumva nyene wakunze umuntu uko nyene ukumubonye. Yego, nivyo gusa, nta kindi bisaba. Find the love for me, darling, just time fighting for your money. I'll find the girl beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids, but we're totally in love. I know we want it worth. I wanna keep you up there time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. And baby, I dancing. Merci beaucoup. Ushobora kuririmba nk'indirimbo zingahe muri karaoke? Bon, ku munsi ndashobora kuririmba nk'indirimbo nka 10 canke 11 zirenga. Ntibikugwaza? Oya, ahubwo biratuma umenyera kandi iba ari évolution. Tugushimire. Ah. Kumbura ikindi gihe tuzoza tugumaza turaganira buke buke. Yego, nta kibazo. Tugushimire. Murakoze cyane. Hello baby. Hello. Bye. Bye.